onde sugo zonga dabsili yana dabsi gahandele katkan san no pomenti na namza hanan banyene no pombo kan mertere ni kura nan banyene no pombo kan mertere afa pambe nan banyene idal barka pune na pamya barka yin ibana ma pune na pamya barka yin bana pune to katin pom misham zonga da yana dabsi gahandele kan yalma katya kan san yalma saha ko pira pune inzanti solo kan yana tamahana so kamza ya famre otive dada kabe chismam ne ya nyatin yanzan shale inzan son zonga dabsilonga na abarkanan wan kamza dole in sa hangoma cire ka ta chanta vokom kallamna tinya dambiene Star Furnitures nyala bamma no kusuma garsuma wardrobe nima TV stand nima ntapahe du yal boraza ne kitchen yal boraza ha Star Furnitures nyala bambe nywana pal dawo zo ai ko yi tampu na kanna be ababu kanna ka ya sa'ar gungong ma First Bridge anya Star Furnitures ne be ni mapu ami yin yohana polo kanna babiala anuza bokobbiala Forest Marché Star Furnitures ai borba nyim bol mbatangal mi ngozo 0249 989 646 0249 989 to pie pam ne zan shale intitama nan abarkanan Star Furnitures no ko joko sha zonga ma ai ko board yin cham Star Furnitures so nyala wannan nan lata nan abarkana to kaso kam na permission man sule da dan bon kan ya zan yabna zan shale in zan sonte in zan son katin amfana shaltin yan dirpu ne zunga dabsulunga nan abarkana na nan abarkana to yabda yalma me na sashal kamza nan bon bihago yabda yalma me na sashal kamza yabya bihago fune da tunan bor bihago ma dan fiala yabda yalma me yallongo kazan dan mahma an zan song ma ora yalya ne da bamban yale ne tambi damde yu'ana nan o yanam kobul gane on labna tinyule de zodinan ka bihago fune ka bor bihago ma dan fiala agbanyala mun yande da fatina to in yabda zan la bihago zan song ma kan ba mi yan zan song solo katiza lapsi in yabna zan buhashale in zan song mama in yabbihago ma bon yabda yalma me ni domini o panda biane ka ba yutapam kasa shal kamza ka bihago ma nye dan viala ni nyasam in zan da tirba to ne bibiala lala karpai yuma ka drum number tom ka baba dry to ne le wa pu na ka be ka dongo mi nye won chane tangshi ntutum de tuma ka kunna be yamani ne sa shal kamza o ichana o pa wa yan bagwa me ntablo manga kayelo no gbubo man vien yala nama dile non ko chang ka korete biene be ka korete molo mun bang me on yan nan sham ka biaguma basamti omino to dan shal ka do woti inyi ka lamba langu ka bachan langu funi ka batazang man tabo nzang banala nzang taba denye amin pabe doniyan lam ka to ntaman ka gu ka che jorban brala banda zang la taba brati la dongo adaka be pale deba tala sawo ka ozan kuna antizanti opa no de songo na kache obanya onyan nang la ban shaw to chele kat santi fu kom kalab na tinya dandana nyamanin dama kalehi palinimbi ananya bishaw dindi sabadwan nimbini anabang bishaw dindi sabadwan suni
manyam Adesina jarum zamtuma Dilana manyasum Adesina jarum zamtuma Yura Dilana manyam Adesam tunangotama Adesam ayulaptama Mandate dunya so chelisa Nachin sudu Nachin sudu Adesam jarum zamtuma Yura Dilana manyasum Adesam jarum zamtuma to te paaya pam memna te ladi ni an zan shali an zan songtima to tunda nan ka tiba gbanango din yan to gumanga ka che dorban bra paamin do la amushi ka do wa zan lati to paango no demele an zan no songo di tunon ko bora ka ole digi paawo da del ma zan songo dan shalka do ngoti yi ni ochang otumashi tangshi da sanya pawa kana ta gbago kayelo nei chang ngun gbo man fin yala ka pola la bambe ngo bonda dabayina be pale dabayina ntizantu no dimi oben la pale dabayi dinan ko chanka kum be kore tambalo naka o kayoma ko leban on to nan sham nguo man kadi nyasum ngo to do wada de la gbambe ngo pale dabayi nzan chang tan shal ombiongo ntian kuna ka pale dabayi ma karanage do wada kuna onda kuna o pa wada to mo kom ko nyu ka to bindiro ko di ko po ven yara kayelo naka on chama wala nyanim polo kweni de viara nama ne yama le no da yulo shama on chang o shirnyala ngongu manga nama o borla o baborla ban la pale yengala ni oyen chang ko zang malcha ka pamaji asurum ndoko zole do manini kayelo mbezala yamale nara yihbin ma pale dabayi nzan tama kale zain gama ngbaranya la ngon pole nzan ko bukata to mbienema nto zohi mbanema dinye nyin ka pa yalango wula ka yin yale na wula ka yin na domi ami karnyala lalabin ma di pa min do la ambashi de kadin yan tumtuma lo shapolo ka pama gba yale no gba probleme nzan ku obukata de zo de lankane wula kayen nam bashale in yabna razan song mambala kan gba zan song sodo katinya tizani an lapsi buhaguma sham dinan ka tabangle be ay mal an yan lapsi sham ka bolma be ka tama satara be ka bolma an tangal mi zo din yan chakati nya buhaguma ni an lapsi sham mpaya pam na wondin sogo na woni sablara to chale ka cha chan labna nti a lapsi tabuhagula Aku, kamang para
pam ti paaya pam ni zaŋ shɛli n zaŋ sɔŋ ti maa na niŋ abarika niŋ to tira yaa bɔhigu bakɔi din garila ka niriba pam daa bɔli na n zamzam ka shɛba daa nyɛ ban tu katari n labisili tira bɔhigu ye tiŋ dini salima n nyɛ lukpaa yili bee tiŋ dini ka bi booni lukpaa yili niriba pam daa bɔli na n daa zamzamli yɛmaŋli ban daa bɔli na n tu katari nyɛla afa hudu ka bee takuradi ŋun daa lan bɔli na n tu katari nyɛla ilasha ka bee gumo ŋun daa lan bɔli na n tu katari nyɛla adams ka bee zaŋgbaliŋ bihi yɛnim daa bɔli na n tu katari bɔhigu maa labisibu to lukpaa yili bin booni tiŋ shɛli lukpaa yili nyɛla gbilaŋ ka booni di salima nyɛ lukpaa yili n paɣaya pam to ti zuŋɔ bɔhigu n bɔŋɔ Dagbaŋ ninkura bira yi tiya ni ho di gbunni nyɛla dini ninkurigu yira ti yɛli ho di gbunni nyɛla dini ti ya baŋli yin bɔli mi ya tangali mi zuɣu bee ka ti ma satara na ti paɣaya pam saha shɛli kam zaa ti ku nyɛla ŋun ban de shɛba to booni ma na pam jaashee ŋɔ maa zuɣu ka n to yɛriba jaashee maa nyɛla din viɛli pam ka nyingbayi dali ka so yɛn yɛla ni aʒim puuni dɔri bimbira di nyɛla din yɛn yiɣi ka firi di ku tu ni di laɣasi laɣari ka bɔli soli ka di paaya na di mini ti nyɛ paɣarisi la di na ku nyɛla din biɛni ka ti ni kpaŋ ti maŋ pam ka ti ni dali ka di sɔŋ ti pam n paaya pam to chɛliya ka ti chaŋ ti nya ban pi kuya ni bi puhi bi simnim ni bi dɔɣiri ba ka kana ti zaŋ ʒi maa n zaŋ tuɣi puro so challa taman lof yufu sa puro ba puro manayi yufu sa puro tamal yufu sa kanda yanin sa puro be sa puro long elephant puro tigarba na sa puro bias nama puro be sa do zan so ka tabun na bayira tapso ka biya kuma ka no sai ya na wonti tin nasara ka cika so dobe da ban tabban so dobe kana tabban zo pura ka puro NTV inshallah NTV na barkana na barkana katiba soro ka to soro ka puya ka so ka pura nya mamma inshallah na wani sallah poron dulana ka pura mbapar na ma bakam na dir chabu na dukena yabda kema pura banfum lana pura nana ma za an kuto gol so kam za hayi ka poron dulana wani mo gol nasiba so pura pam ka pai so pura ma be za ni charan za Bangham Roofing Company bon tenjela ne vo shabe bampande ya kala supply re shiminti ay bor dangote ay kanatin supply ta an bor she kamza alan bora gasem alan bora diamond to pendla yangoma chamse bala kamza tamale to compare ngo pune tamal long span kamal short span chamse ma bala pune tamal IBR kamal IDT kamal safe lock kamal standing sim tipla yele anyela nevo so ngo yende dan fana kala supply chamse bala kamza ambor lo kam ka bi ay bolta tanya nan fo shabban to kana ntili hayil ma kan tumita ya manglati pla yile nta anya nan fo so da to pa yu beta ka ban sha'ban nan le to ne nya ta ka tan ka borta to number share dum bongo anto bol number nan ma
lo kam ka te bia nyete number na manye 0244 115861 te kalala bole 0244 115861 abuar voda la nyela 020 665 0535 te kalala bole regwa 020 665 0535 Bangam Roofing Company mo ya pelbo bangdaba Zilla high life last born. Fancy God, I'm the legendary. You like into my palace secondary. Yelling band never time, mama by guru bantai mama. Yelling band never bang, mama by mula bang bang. I can give trucket a right and then left to cause trouble. And I can give trucket the left and then right to cause trouble. A pump bananami, Bala can dia yours and personi. Jambela posona wouldn't kuni. Listen to say it a quadro jenny. Cannot to Sara, Madam Bossy, don't cause it trouble, Stop me, let's go. Yellow man, one day, Baba born never yelly. Nanyam, one yellow cababoli be really. Drum on pushing the bass, my rally. Nebi really. We bully my jergo solid and Matero, one salad, the machana, then no pong, a garobu. Yaman lemon, this is was I'm sorry, actually was one man in a kayamus and probably Kaya Musan Bakulama don't cause it trouble. Zilla high like plasma, don't cause it trouble. Ho ho ho, hey hey hey, ho ho ho, hey. Yamang lembong kama yeli. Nebe yelle dintu man yelmi. Yelle muksuma kayam fabl. No vo biar ka pobre wali. Biyam bala wala kayan zaba manzugo. Biyar mi na urba yubu. Anyam mashe kabanandi chuku. Ntom san wala ngura lugu. Nzo sumo kumbe ngwangla. Betum lutu blani. Tadema dalla. Bubana bawurla. Tuzo simlema. Ama bir kaje. Tini nyebe number 1. Kalan nyebe number 2. Halba tini nyebe number 3. Kalan nyebe number 4. Tini nye shali kazamshini. Kasamunya kanang de takashi. Kuni nyam ko var gir karang mala ovala adashi. Debe galam. Dama wan shimkuno. Wan shimkuno. Yitiku. O yarma nebe bamu no push. Kaje tini nyebe number 1. Kalan nyebe number 2. Halba tini nyebe number 3. Kalan nyebe number 4. Yalam ba nebe tamba ma nebe var gir bantam ma. Yalam ba nebe watch ma nebe var gir ba watch ma. Man to trap get the left, cut the right cause a trouble. Man to trap get the right, cut the left cause a trouble. Tapaya pam. Zilla ni anzan shale nzan son ta mamin fancy gadam tapaya pam. To wa ni ade nsargo so ma dere ayan wumma ma na nan abarkana. To poika to ko lan chantin ya dan biya ne on ko ba nan zan pyon wa ka pohe original abiala sang yenye the first vice chairman apogon bo kamal tira nan abarkana nko lambo nan pohe Alhaji Hussein abiala dakurani ka kware bang mahagaya apur sombo kamal tira sahshal kamza anyala won ko tam anti zo ko pira zo sahshal kamza anyala ngon dolle nan abarkana nko lambo nan zam tonga ka pohe wumnaya amini apa na dundong mazaha yu pur sombo kamale intiria sahshal kamza ay kunyala bantam anti zo ko pira zo
puhri suŋ ka mali n tiriya n ku lan bɔri ni zam kpɛŋɔ ka puhi obe a puhri suŋ ka mali tira a mini dundɔŋ maa zaaha nangban yini ni adamiliya ti pahi puhri suŋ ka mali n tiriya yi ku ʒiya yin yisimya n sarigi sɔŋ maa ka nyɛ amiliya mini angu ŋuni ni tooi sarigi waɣa maa n paɣaya pam na niŋ abarikana to ti mali saan gahindili duu ŋɔ puuni ti kɔn chaŋmi ti nyɛ jo ka kana ti la nya din biɛni na niŋ abarikana Tambanga Metal Works n bɔŋɔ ti bɔri ni ti zaŋ ti maani binshɛŋa bee ti tumdi binshɛŋa n zaŋ wuhiya dini n nyɛ China doors container burglar proof bindirigu container nima kom tanki nima bee petrol shɛli tanki kara la di zaa ti nyɛla ti maani shɛŋa ka di ku tuun chɛhi kam din biɛni ka a nya ka dama di nyɛla yɛli muɣusirili taa yin kamna ti malli taa yuli n booni alhaji idrisu suleimana professor kalamonia yɛmaŋli ti vɛti maa ti paɣari nduma naawuni ni kama bin piigi election committee shɛba maa ni ti council of elders ni party maa kpamba nduma naawuni yiko maa ni zuŋɔ ti naagi vɛti maa ka nduma naawuni niŋ o yiko ka nyɛ number 3 ti mi zaabam n zandi ti vote ti niŋ election maa ti first vice chairmanship position maa ti nyɛla niriba 9 to nduma naawuni ni kama niriba 8 ŋɔ maa zaa ni labi nyaanga bɛ mi labi nyaanga nduma naawuni yiko ni yɛn gbaaba ma ka ti zaa tumtuma maa viɛnyɛlinga ti bi yɛn gandi so ti paɣari ka puhiri zama ni suɣuro shɛli bin tooi nya ni hankali shɛŋa bin zaŋ titi ka ti tooi yina ti yɛli ti yɛn tooi niŋ binshɛɣu nduma naawuni yiko ni ti yɛn bola tuma tiba ai bi bo tuma ti nyinsala o n chaŋ ti kpɛ yɛla ni ka bi zaŋ o chaŋ police station bi zaŋ o chaŋ police station di sahama yɛla n bala amma ai bo tuma ti nira bo ko yɛn bɔri hali ka bi ti chaŋ police station so di zuɣu ti bɔri mi ti yɛli ti ma bihi ni ti bɔri mi ni biɛhigu ti bɔri mi ni ti mali biɛhigu ti bi kana mi ni ti saɣam biɛhigu i bo tuma taa nduma naawuni yiko ni ka a tum ka nyɔri yina a nyɛla ninvuɣu so ni bi yɛn wuma a yɛla gba ti suu min nduma naawuni ka ti bɔrila shikuru ti tiri bihi maa ti suu min nduma naawuni ka ti bɔrila tuma tiri bihi maa ti suu min nduma naawuni ka ti nyaari niriba maa nintam amma tiri yɛrini kama ai chaŋ ti bɔviri ma ni kana ti deegi a bahi bɔmla an yɛn niŋ shɛm ka so bi chaŋ ti bɔviri ka bi zaŋ o chaŋ police station di zuɣu man yɛltɔɣa zaa kan bɔri ni yɛli maa nduma naawuni chɛ ka ti wum ka gbahi nduma naawuni ti yaa ninvuɣu shɛba ban pun bɔri tuma tiri bihi ka na yɛn bɔn tiba nduma naawuni niŋ li lala titi One naira for the garden. Got a fancy. Jeje, your love on a jeje, oh. Jeje, baby, your love on a jeje, oh. Jeje, your love on a jeje, oh. Jeje, baby, your love give me jeje, oh. Chai, your love on a sweet choco. You sweet pass Indomie, oh. Take me high like Kalongo. I will never let you go. Jeje, baby, I you love me jeje, oh. Jeje, baby, I you love me jeje, oh. Jeje, nyama I you love me jeje, oh. Jeje, baby, I you love me jeje, oh. Sisi Eko, you know say I love you, I love you, I love you, I love you. And my motto, now always to guide and protect you, I never go hurt you. Baby, open up your door, open make I enter. Maka even the nyamuna door, all I talk and sugar. And I swear I go throw you party. After the wedding straight to Yankee. Make you no leave me follow fancy, oh. Fancy gadam, because jeje, you know say this love on a jeje, oh. And maybe I swear I never go treat you like a yaya, oh hey. Jeje, your love on a jeje, oh. Jeje, baby your love on a jeje, oh. Jeje, your love on a jeje, oh. Jeje, baby your love give me jeje, oh. I you love me choco. Ngasi kare
sasa achekani. This is a good talk, this is Maria, Maria, if you leave me, you give me malaria. Maria, Maria, na son ki bar mini daria. Dito chama, kafe so Maria, kaba mini karam no shali. So come follow me, baby, you anything you want, I am baby. Ayulla mama, dikar kwabani, dunia ngoni, ake kanini. Ayulla barikar kunkuni. Kankani, baba makamade bankani. Dunia ngo sasa ake kani. To paya pam wanara ni anzan shali anzan sentiment to paya amin fancy gadam pour son bon kamale interior to yele to masanga ndiro dunwa puni to kan chama katimenta sanma to zan to jare ngba taba ka to kunya jo tin yan dege amfana shali osani mpaya pam shali ka chantinya kalavna. Metro France worldwide. Melody doctor, a little love doctor. It's vision, baby. Camera. Mbadwate. And then I know some keti atante basungo kanya. To me mamba bang. Don't check a yibunya yura kan sukuto dunya. Kabaturma. No nyala basa wara kandolo shama. Ami borolala. To kan da punya na tama san ga handala dunwa ma kasan yen yale ne timin ta san ma yan zan la to zore in ba ta jo katinya dam jene yon kunya na sargo wa shalma ka kasan yen yale ya nan bana kwagbal ma to son ka ndabsal na ye ba na kaman a da pangbara na nan abarkana to kun chama katsan ma ta zan umman nzango ya katsarse na ba in pewani to marhaba bro kay mapolo biawla tibiya to poi ka tuku interse tuni tuku borna zan amman zan wo zamatu ka babban wanya ka ban annan da ban shawo poi ka tana ku de nzan wama nzan chan. Alright, tule bro no ko indi fila mbo nan pala na won for nyave shulon tete non te katara ka to zaza shente di fila ngoma now you can then la nan shamya mbo nan pour son changla sanne an non de shele bien pour non changa kana nan de zantre te da bambe bete te bambe ngo abanzo na ngoma de bampai so un bon de vision kan de punku yete ba ma willing your vision and then ana yisana ma yisana yongo tama bansma puni you know kan yisana and then also nyala lanya shukuru bla be Karachi because I will now university na ku yema na last year I can graduate. Oh we had to pa now on it pa so I karate le la experience ya longo na ninye shukuru mana ma de bato nyala den vela ka chire na wala ta song de ya bi ko ma sabran gilasha okay because I karate le ninye fiya go pa zabel la lanyale manje so yi mal ban sim shale ka so kare yen tumtuma ayawo kama ni jomba la Muhammadiya bansin shukuru bansin an pasha ka mai Muhammadiya bansin konko mina yen sa tizan ta palansi agbanta ba definitely anya kan nan karci tone so den ma za nda kunyetin da wishe ke wi butu ni ya ma nan la da fa shukuru ma lalanyare da baza vial pam so basically vision no kunye ni bo so mbon ma to ta paya pam so kam ye vision ni yeso onyala dagban bansa puni you know kanya wonna yisarna mbe bansa puni ka to ko gahnu bolo no kana to ko zan o man zan wuhe ka cha kana tele sashal kamza de tumene tito yirna nto zan de ya to asuma be yilsuma ntir zamatu de yan chakar male hankale to nkon labmana asane vision ka atizan de bongo zan sonti kama wala ka aleta hale ka sotial ni acham yila puni be alim banga dagban fulni. Alright, I really bantai tulema ha kate yon be kate pamba kamani ya te pamba tam telamba bantala wi tulema ha kabda di to karabansam so brabo mirin jande ben shale ayabo so karuso da to zoba kama ai kanati yel chema be nin kurle ne inya amal yana liya banga shambra to zasarla anya
So pumpong te panang katarika te lamba ma be pergele panja kamande ya. It's not criminal. Kamande la tu shatun tunwa. De pa bibialam tuma. Ayabo. Ayni banga. De tozo ya kaman kamel za ne yilshanga an sabra. Be ayila sabushi de tozo ya de to tuna nanula. Amel za ana sabra le shang. De na ka tu bi ashen tembe ngoma. Ay bo na azuwe. Kanan de yila tuna ti harba ni mvo shaba. Anya biago ne bibiane. Wargila kan nin kura biane ban ya sansanama o ku yina samba ne tekana shurun tishi ya yunde ama sasha mo badula du kana wula ka dule karton dula ka hero ni sabgane ka turu so pialle so ay ka tele yisha ne yina ngoma de nyala yurlum yatta en ka le yurlum mi biya nin kurugu nin saranga so kam jela renne ayabo so ntala nim ngoma be lela nuku ye ta sha dinan be man sasha kam maintenant on l'a net create là to put ces bonbons as into consideration ka ku bang de man to non la to sabla kara lun zam su kam na bo ka cha kana tu yele pompon tin je za shal ngo ni ro pam ban se pam yina kar nyala ba mala yale be be yinda yula turtaba be be nan lanwa ami wala ka ni azan pa ayila pulo ai ka tele kama ku bo mun kam mi magba be kam ma ma support kamande banga yirna kar nyala mun nyanya kamande mun tula so nye yule labu mama nyimba tole de mala kama chip popularity ko barma kama ala ko yura o ku gurgo manga zonzo pour tumtuma ka seloma nya kama de zala pando ma ka sato o en na la ben she kama de nya spark ye to aka bo ye to ami ko ye to wili gina so I will mambe nang de la and then secondly ayel ya ali to do mi makasyon da pila ka somewhere down the line kan change ka mino welke ba de bugu na kama de o mini kalan issues man be shama mallam biela zala pour be biela zala no ba mallam dalal brand which I'm working so hard to build aya bi aka on biela har kanam nin charnir ban jirwa la ngal du goma nan ba building dalal brand so de ku non fe ni ya kamande ya biela zala pour be no ma ko ko zala nza ba wanda nan ba nan mai shema ran nan wala zan na ba lalan yale kace ai kana ci yule na zan nin tormi yile malgam yan dalo he zo akutu sonye yule biane asan lu biane so basan tuwa lo he ami anto to yil shel biala nzantiti katin yabe to mbadwate ande na bi na zang macheti ya tante bwansu ngo kanya domi mambabang den chakan yibenye yura kan sukuto dunia kabaturuma no nyala bazawara kan dolo shamma kabaturuma kami foka bumbenda mamboro lala gela yulum chakan ngadikte kapanjuma no pinfa to dama pawalampi anyini fes kuzanga jam ka sofa aha to dendina buntu tije so inatle mago give am fire I go give am fire. I go give am fire. Ning no boom. So ina tende de ning no boom. La nyale. Kai an ko no ba wal chuduma me. Wal chuduma me na cha kare chanto ni. To ti sama begalse. Nko borni azan akpalan pazin le ni nzan sonkatinya domi yingi sona ma yi porta bopam. Ka amina karate le tudunwana. Sonsen madi kane be tabo madi kane de tuyane kamanti non don wama ka chapto yina de yam bota bozantinya wala ka malni azanti solo de yan chaka sonsen to biane no be shelen ya nyame ni bu pam to nyarma aya bu ka tala kamande nya ni vo so ngum manager be nya ni vo so ngum record label mpa riza pa de nya yamal kamande jongo amino zone ma yikala na ma shamu na kunna wala na kuta so den yilama so mun kammale nia no business with me inshallah my doors are open this adun do ku yo mo gulba ma and then lanir kam yike tana meta mana kamande ku do to non ban sha la lan yale to kabanum ka ma purusun ni azanti juma pune jabanda pumpa na woni ka poa so ni kwen ya sham nyame ni me sham gasia so on to pusu ka la lan yale ama ni kwen zan sheti selo nyame mun kam supporter ngila be da bangila bako gbob kar chama and then I will let in station I call mun fans zura kama te banna ku yim na ngoma
mo fans to nyan dolbe to chen pam abu zanga pa buyi ne in kulle be buyi ma ne so pour macho fans ma za ka ce ta zabiya ne yeah bro so pour mun kan ta puta song den yila ba ko be Facebook WhatsApp ko push ma pour so kan to ta paya pam ni an zan shal zan song tima paya pam Macho fans worldwide. Melody doctor, a little love doctor. It's vision, baby. Camera. Mbadwate. And then I know some keti atante basungo Kenya. To me mamba bang. Then chaka yibanya yura kan sukuto dunia. Kabaturma. No nyala pasa wara kandolo shama. Ami boro lala. Kabaturma. Kami foka kubambanda mamboro lala. Gala yurum chaka nung addicted. Kampanju man open fa. To dama power lampi and yin in your face. Kuzanga jam ka sofa. Aha. To dunduna bumbo TJ. to ta paya pam tinya timini ti sanmana zanta zore ngbala taba katinya sham na abarkanam to ka na yalma timale sangandele katimino yan zanta zore nlang bala taba katinya amfana shale tinya di osane to chale katku chan labna tinya timin ti sanmana yan zanta zore bala tabsham I go give 'em fire. I will give 'em fire. I shall come a man be a I'll be but a banding my fire. Banding my fire. I go buy for the bay. Shall come as I fit to buy for the bay. 100 bullets I go take for the bay. Do it in your bolo, then I shoot for the baby. Yeah. to kan da piyana tamale sangandele ya hatu dungo punuma to kubana ta chanka taminta sanma ta zanta zore in bala tabaka tinyan amfana shaltin yandi osaniya onyala santan biya kace onamen pun kana ta zan dan biya in zan son ya mala ka tradi amfana pam o ya to ama pune to kullan gahla nu boloni o kana anta zan dan biya in zan sonti to kullan nan da majojo la sa hashal kamza din yan chaka ku dire amfani biya go pune da ba bande ta dagban pulne be ta dagban le ya to apune to kwen chama ka timino tizang o man wo ya ka tizang wa ma nzang toy honorable marhaba ka de to kolno pula na yel wo to honorable zuma dabsul ngati ya gahnu bolani ai kana to dunga pune ntizang dem biane nzang son katinya amfana shaltin yandi de pune kace aralan kana dungwane ka nirba pamda bolna nda yalni yamangle bidi amfana shaldan kamale zo ka tukullan gahnu mbola to poi ka tukuyan chan anzan amanzan wosolo ka tananzan shima anzan toy yigul mbone haruna muhammad mputiba to ta paya pam to honorable be de tukuyam tukubola mani akana katinyanya ai kana tuyule ta dagban la puni be ta dagban yala puni ban yara pambiane ka lala ban yarma karnyala dun to nyeti yal mosra pamtin shi sashalngo karnyala sashale ara yin nangle ben yam no oi ben chirka nan ma to ama pumpungo te be pam yam ne dilan chi tan gbagbane be ka be na sashal ma hanyale ama karna dirte ami bole tale ka ngoma zanan da tablan yarra wumsubo lankane be de tame taban tai to mta bokuma nyala boshel dende den doni fen yalanga lala nung sammane yel shangatin yarma pala yeto balam den yala tangban yalgabo fonsele den lampa yi banya wumsubo kawana yalma da biyarne dan pahanta nirba pamba mi banya shaba dazu den cheka lala yeto shanga an yarmo tu nungda dalisha din kan yalla ma nyamu kamane na yi do biya o wumsuro la nahle taran yi do biya ko ba wumsuro taran le tindan yi do biya ko wumsuro tindan tele kana bosumo tindan tanne ye to shanga biene den kira ka kanda tensene tingbara ne beten shanga
karmal buga ma gba mala de buga ban nema de so ay kula la buga ban nema anye yelle ka so kam mile ten shi tan bana to nye wa de shi tan bana to nye yugo de shi tan bana to nye papele ka latr ma zaha mi la ne yele to shin kana anke da gbamba ma man kuma la ye to shin bambe sati ne tumma anyele la ye to an wo shin nye kamanin ti dir alzama ka nye biya ka ni kura dir alzama nyin jimi na wum ama nyin ka yiko ne aka kom da pune ndagla betina mala masawura la nyele yili dan yin mariye to umlo yili dan ta bi selone da basimsene yili dan pa gargale na la bete mbolo mana note nto ba kom la nyele bi mariye to na yil zone di pa bete ta la swele bi di pa ate sulan nwele aka yiko ne na bi wulan yerye to ka vaisi wulana kamande da nan wala lalan mo kat zambi te dagban biya wo pune karnye wumsebo dempiane lalan yele nin kurgu yi bola na noti dia alzama aku to ka te ze chanle ka wa ka bu fona te zal no ngu bor morma ayan kamla te damle ka yel nyama hadi nyela ye to shelen biene ayan dabla la damdo mashi ku na la ye to ma kana an cha wonde mal alzam shelne wozan tama na la wonte na yela na yisim point in te bora ne la bola lalan yele dagban pulne bi nyen kurgu fashe ka damdo tanga ka ninkurungo won puha ama nyimbo pure ninkurungo dasba anyere nyesham lalan yele tin jiyo jaman wo pogu shanga biene nyel pam ka ba mi ben yello shepulo so kunya na dagban le me pun kala la nyel dinye dasba to pour la dasba kan sarna dinye antire ka pu ma antire kan sarna ama nyima ka sarna kan lan non dene de zuru te dagban le ma pun kamantin yerma nirba pam zang la ben mang ne nya ben shanga nzang la ma mira yele lo shepulo ye amprem plan ben yozo ka bulo angaba mayil ba yul maru paga nan wahala dama dan ali kane anyar nya shambiu to ruzu tinin dagban ba haitin ce shi kutun wonu shi kurbe pregre zamba man lepten zunna ma kabin shaw dasa wan siri yobzo anyar nya sham to ruzu lela wum sabma da para kamane yin konko kardi kane de zuru dinan kabi be yan kaba mi dan kira kana shukuro be mi dan kira kimi ni be shukurma na gba te ba mala dan kira lalan yele anyar nyesham to ruzu bi kana ka tiyan wurba dan kira ma anyam karman kaman lajibu wo mi mala ban shawo be bo la biala yin aka kana shukuro ka tan tazan palseba de kun mala kaman parle shi garawa ka kutoji ka to pam ka ji ka palsela lalan yele de zuru yiti je na tan shukuro pune nte bo na akuto bo na shukuro pune anyar nyesham de na ala je ka bi sabe basic certificate examination kaman bisar si kurma kam mala english de partial 5 kam mala dagban 7 kar pala ben shouting yere to ma bebe saxer ba yama bum bale dagban kay ne tara ye to mala ngorba anyar nyesham tension ni kuranto ku yere to shele ka be gargale nzo so kan da saxer ka yero ye ni kurle kayam bo dinya asba kayam bo odoshi aborom anabe yisiyo ama nyen kana tenu man kana dirme ni ko gon to ni ka ba dira ka doya le redande se nan le redanda nan man jaman den da gar masara de zoni doere polo dirme asara yan ti kan to bo hara dirme yo da ki ama nyir won gara pamna ne yuma aborom ayirom man de kam na kana do adoshi bi kana doya ama de yen nyin da kam na ko na bira anyere nyesham de zo en lala ne yere to shin karnan kenan ta cire ta zule ya to ma danse dama silmin si yaram na kaman baki bolbun wunde ta kul bolzan to la ya to ma banyala jangma wrong pronunciation of words affect effective communication di ku ninka baki ma di dama bi ya to ma di dama zule ya to ma za di la dama karpe to shere sasukuma mungum sabma den kira bebe mi den kire nanambo bebe mi den kire ne yelbo de mi mala den kire ma karnye de bayi ne yelbo ne nambo okay to paya pam to honorable ye to shele an yelwa ma da nan musu pam ami ku kana tilehe dun doye shambala da ku do ma pase to kan le bor nan zan ye to an wo zan son kace ai kana ti yule te be sambo puni ami banam san kariyara be banam sane domi ai kana ti yule to dun dona pampuni tun je sa shalo do ku to lan sa sabiya mpala pa an sa serbiya hali dundon shangane doni to yen sase biya kama yinati yale annan da shamba ayan kuome omi ben wo don to kamata be din chehra amini annun wama da yala din chehra ami de baza to pai ti jaman sambul punebe
da paya den mi ngune yi lo she pulu nan yala kamante pande la kaya da ban mi yarbe ne atwa la zo wa to sala zo tuma kamande jiyango na ko hay doan kan yina da manan bakure na ko kuma za hayole mini na ko doam nyama de zo aynya na ko doam kati jan kama kelnin tumno batuma ni yinu to somba me ama akutu di makelnin mutuma ma na tum da makama kelin ya aka karda shi anyel biwo kamantan ler ni yula panjorngo talvisa zo ka anye ka do mene o patam dira ka ba kuna ti yel ne ban mama amana pasam karnya amana te zo bi amana bi nam de bandira de sa asan la kalma ama dinya kamane de pachere nangban sule bi takpar passe kaman lama lehe ne dan kunye dan to nda dana dan kai to shele ama ba mon la gandon mare aman abi ne munate so ka ti yel ba din dan shele ne lang ma ka man ba ne ma ma ko ka man a partira ay din chan shambi de sa kala ka pang ma to rusu la kal pang na ma be yele ne be lamben be manan nan bango be banan nan bango kambonsi be msule shanga manam saksirba ka abache abezan jele apaba be de palela ka akunye ka msule shel be aterne afone ka nan na be he to shel ka ba borne azan la namba de sa an piete kalma bane beti be patieni bon bien yejuna dama be mete da ban kalma bon bien mi la zule na maye to to ruzo aile to gum sibshi pam te kema pam buma dinanye den sam be pam nte yaga dama gum sib maye gum sir kanna ka hallo shepulu anto cham ka tenum ban tapsi shukuto biala biala kama karachi num ban chanzo sa ko tieno bo da ban lo yilo da ban le mi mala ban sha de ti chanshi ko to bona Ghanaian language en kolja kalma chen mani ye to kama le zo aku wo da ban le ma kalma pam bla en bangle anyere nye shambo to ruzo anto kunye ka ki ka ba per ban kanu ma anti kana be ma da kana lala ye to an woyi pai to gumsa pune anya ka gumsa ma ka to wodi shelba o bona dane antima o tibe mi gilma mani yen yelbe ta pasham dama timbe dagba ma nyama hadi nyara amma tizo ka kem amma perambara nyen tiro ma amma ni yola gilma ko mi tira ando tim ola gilma la nyale anyar nyesham dizu din nan karnya kama nyam perm abono antima lala antingo dinyen na shara zen le zuma abe mi anti gilmani yen yeshele da abrahman da isahaku amma dinya ba isahaku inkedenne am bangba darzanin yeshel santini sala har dinya la wo pormanen yene nzo so kan da abole yamba pra ku ya man biblu ngo ka tubu ma ba pra me mba mitizonya ko nyala mbanga ba biya anyere nye shambu da gbang pul ne ben zang ye to shanga nzang no wumsere babe de nyala kamane wumse ma ne nye sham ya kaman de basam sina che ka zenlema te ngolga ya kana mpirgo wumse on ku yisi ntemal ben shaw education pul ka tubun le stages of learning theory kaman be yisina oy be yuma yi den sina wo shele oy be yuma ta den sina wo she ha ta pa yuma yo point ko otin to were den be man den fiala kaman tin be shi kurpun aisan mold ne cook wore lanta ba ko to ban cook wa mo mold wa motor so ma gala kama pan to saso an to tumo ko te garga kule ama tin be dagban ma ban hanka etina bo golge dom simsine te tamba kap te gara dum mi ko tanti yel mban kan ti en ma she tout ça do pa ama mban kan ti yel nam perben sakan bien per on tanti en nam perben sakki awol yo da ban mi pul ne ti yen garga ni ko te bien wo timi ayer nya shambu ama ban hanka ye golgama ay yel ba den kire bi ay yel ba bin yen yel shema wo tan wo ko kel ka yel damba simsine wo yele to ayeton wumserte da bambane da ay wumser be sham anyen da ko kan re yelma ay chen na ko du ban kam ya yuma ni sim sina zang bacha de polo kam na te shiro ko no bola ban bal kali ban shirsham biarne o bay sa pour suwo mi la woyen bi ban ma lo she ko kar to tura anyen ma cha bon de sim sina bi bien anyela ka zura ko aye pukara de sim sina wo barta perem zong bana biarne bi sa te boy ko zan jende yitum sa polo on to lapsele ama nyin ne ki wo pa pukara opa makela opa wonzam opa bo ka la yeto anwo karakana te gilda ban za to ko jienwo anto ko te na yile ka kunye so ko jilu shepulo karpo jichi dagban ka kunye so ko jina tu ka bo dan ka dira pete bi ko zungo kun kwan soro na ka bo dan ko dira pete wonzam yan kana
ngune yang kana be to ku ji na lugol ngo ka wala ka anzongo jipi so be mi man ne paso ma warta man kan yan jine so be mi man jinde la sapa jinde la ke so be mi na ko na jinde la ke so be mi baba jinde la ke o ku konon borshe ko jente jina demi yira kaman tulma tampanya be ma baba wumsete aynya bi ka bo wumsira ka kierna yira ka kier zamane an bangna kaman twem ya ka zo shi mbongo ka bangna yir shanga den semsene te chanka pa no pore ka bangna yir shanga den semsene te chanta po ka bangna yir shanga tin yan chanka te po te ti lo she pro ngbe ya ga no po na pore mbapre dereta ka pa no na pore wo bapre mburdiba ka pa no na pore wo pre memuratu ka pa no ama lo she pro ngbe na anto ko chanta shin ke po ta ba na la na ya bien kaman ne yele to shelma di nanka nirma man yeso kaba mi o ma anyo wotente mi la so to rozo ai be ayinga ai mimi mpa tuma bon ka pa mama mi no tuma bon de mi pala kamane ale ma jemo o tuma ne yeshel mbala dundo ma pune abe en fal tum na ngum pa ma te kanme ama de blan semse na pa ma gba kana ta fanyin du wotuma no lan zanto highway me sa war shel de semse ne nyim no lang bale poi kuna zang la zang tum ye to shel on bo dun don ma pun dama nyende pen chang te zona ama lo shel pro di tenan karnya kam pama dila dun don ma ensu ye to pam biene den ke yo ka ton ku bete dagbango nirbu pam ti haran kam dagban kalbati pa jilma ni yara won ndan ya na yilba ka e bor nam ai chang te puna fa she ka pun magban zaron dama abami namma magba yana ndan yana to mal magban zan sawura ka an lema ni ro shan ban soma mun ka ten zanti de zo nyen to legion ka bukata ta sam de zo tan ku bete yinsma haji ko pandan yana karnye na yilkan ma pana biene ma pana ma pa ben shaw yulma pana ma shabta na panu shelbon ka dana pakam mun kana te biye yilma o pala mun la pamani de je ka bisin do dan duni de biyarma de zo pama mal tuntum sa pam kam mal wo dan la jilma amir ka pa ya jilma ma zo nchante tum ye to shele te tobramente zaban pam don sante bukata pregal nyam kamane tabe mi te tentarse mi salme be mi atentarga ka ke so tangne bien zangla ye to balangna de zo gum se nyaga mane bogum sa jeje mane yel ko gum nte table mbaka ne jilen sama pregal bien de yirla ne yele to shele ngo puna ka ke pamlo idan bar sa wora zang chang be gum su bi zang chang mon babushi ka gala nyele mayina de pen suyi yile ama adle semsene pama mi o ma ka duma baza mi o ma ka pama mi wotin targa chang na te pa chong ab nang adang ra ban fiwa atna ni yela ba bi ay nang nanu amari tlinya pa won le yer ne yela ma bi won yel no yilo maka de ben ba wo ba de won muna mbatiane de mbale bukata dun do mare to tapaya pam tinye te jirmala ne zan ya to shale zan sonti ka kana tele biaguma puni denon ku biane ka denon ya dan sanda biaguma intata tanjiya sa shalngo de zodo tuyene dan maza ha tele ne ta behugum subshi ka ce ton ku chen ma be magum subzo be te behugum subo de to sanda biagu pam to ko kamna ka tizan akpalan kwazin le nzantiti ka tinya tinle nya sa shale ngahnu bole ka kana ka tabazan ntoy ka ce ta sahama ba ko gatunu ne sahama nyala dan vom puale ta tin ko yel shamnya mu kaman te pure te de te pam bale banye te dagban le karam bamba ne nanan banku de turu ka wumda ti to aka ba ta male ban male to shanga paratna ben denche kati yalla ma nya mi shukuru silminga jamanan bo shukuru kendi jamanan bo lala bishabe bam ben yawum sabu bi bam betam kan le zuma pergle bien bi ku kana shukuru ka ku za class bi ka za karan zon nawe ka ku le kulug ma ti na wonne keni shanga ta ma bam wonon bambana hal sa shel bien ma minti yel nyene am ba na kulan kenan kala nda yelen so la yen tumi yen jum yelo me mandate lan kana ko be inde shi ngubu saha yana fiyo dama an kena wannan la yeto shama ka shan ya ko njo ka zan ba zugur pa nan kama ba karnya ba pogo me yama semi bon education me pontu mala be shakat bon replay effects kaman simbiarni gar sembobu ne ka zan na anu ka za samla ai chu an ba gar ma o halma ti dola o tapma de so te pansere nirba
ŋun kam yɛn wumsi ŋun kpa ŋun man ko wumsira n tamdi kalni zuɣu ka wumsira n tamdi o kaya ni o taada zuɣu din ni tooi chɛ ka wumsi maa chaŋ viɛnyɛlinga ka na pun yɛli tuuli maa ti manim nyɛba doo mi amina paɣa gbari saawara di pala o nyaŋami ama di simsi ni paɣa maa gba zaa mi ni o kam na ti paaga ka a biɛni o kam na ti paagi ama niriba o di bɔri ni o va binshaɣu kam zaaha n ʒi n tumdi o yuhu ti paaya pam ni ti jilma la maa ni zaŋ sɔŋdi shɛli n zaŋ sɔŋ ti maa n dihi tabili ni ti nyɛla ti nyɛ ban nyɛ di danfaani ka ni zaŋli n zaŋ tum tuma kpɛŋŋɔ ka ti kɔhi zali ti zuŋɔ di saha maa ti la nyɛ saha tin gahinu bolo ka o kana ti zaŋ o mali shɛli n zaŋ ti paaya pam naawuni dihi suhu naawuni sabilaara Reka to shekara La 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 zibote anto belao Zibote anto belao Iribia samia ote anto belao Zibote anto belao Oh zibote anto belao Zibote anto belao Mariam bia yulmala zibote anto belao Zibonte antobela Yawa blia yulma ose antobela Yawa blia yulma ose antobela Come on, Shakaramba ti paaya pam ti nyɛli ti mini si sambaani zaŋ ti zuɣuri n gbaɣali tabi ka ti di anfaani shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ ti paaya pam ti la nyɛ saha ti nyɛla ban yɛn gahinu n bɔliba ka bi kana ti zaŋ din biɛni n zaŋ sɔŋ ti ka chɛ saha shɛli kam zaa n ku yɛrilimi yɛti bi tooi tɔbi teeri ti kalima a ti yɛn nyɛmi ka bia yɛli wɛn ba yɛn bihi maa bi niŋdila nɔzabiri ku bami yɛli a chɛma nɔpɔɣiri bee nɔzabiri din bɔŋɔ ni maa di tuni ti lihiri n gbaarili di bi tuni bii ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ka yɛn ninkurigu ka an yɛn zaŋ shɛli n zaŋ sɔŋɔ na niŋ abarikana ŋɔ kam zaa dɔli ti saha ŋɔ maa ni ban ku tam NTV zuɣu saha shɛli kam zaa to puhiri suŋ bɔŋɔ kan ku bɔri ni zaŋ puhi a faali guntu a biɛla bimbila a puhiri suŋ bɔŋɔ kan bɔri ni zaŋ ta ni n ti pahi afa zubairu tema a puhiri suŋ bɔŋɔ kan bɔri ni zaŋ ta n ku lan bɔri ni zani kpɛŋŋɔ ka puhi ban lihiri ti kamara nim zuɣu ti laati nim zuɣu abdulwahab alimatu sadiya puhiri suŋ bɔŋɔ kan mali tiriya n ti pahi suleimana mohammed yi puhiri suŋ bɔŋɔ kan mali tiriya n ti pahi CEO a puhiri suŋ bɔŋɔ kan mali tira prinsita sofo puhiri suŋ bɔŋɔ kan mali tiriya n ti pahi Fawzel Marinjan Bala puhiri suŋ bɔŋɔ kan mali tiriya sokam zaaha NTV zaaha nangban yini puhiri suŋ bɔŋɔ kan mali tiriya di baa bahi ni nyɛ ŋun ku ʒiya lihiri ti talivisa ŋɔ maa ka gbubi NTV maa a puhiri suŋ bɔŋɔ kan mali tira na niŋ abarikana na pahimi abarika yinim gbina puuni to n ku lan bɔri ni zani kpɛŋŋɔ ka puhi ka paɣa pam ni ku yɛ binŋma shɛli ŋɔ maa Alhassan Mahmudu Gomda ŋuni nyɛ ŋun yihima lala binŋmaa maa n puhiya pam ka pahi ni saha shɛli kam zaa an ku tabiri sɔŋda di niŋ ka bɔri binŋmaa ŋɔ ta tabo yinkpaŋ maa man ka chaŋ dakurili ni ti ku bɔhi na bɔrila Alhassan Mahmudu Gomda a nyɛla ŋun yɛn nyɛ binŋma shɛli din viɛla kamani ni yɛ shɛli ŋɔ maa ta tabo n paɣaya pam naawuni niŋ abarikana kan ku yɛn zani kpɛŋŋɔ ka yɛli ni ai bi di anyo pala din yɛn diya na mi bi biri zamba di kariya ka a chirigi biɛri n puhiri suŋ bɔŋɔ ka mali puhiri n duu nim zaaha nangban yini kpɛŋŋɔ ka ti ku yɛn zali n yɛbi yɛlima saha ku piira puuni ka niŋ tamaha ni zuŋɔ dali yi nyɛla ban la yɛn yina ban ku yɛn ʒini yi TV daada ka bihi chisimam n la nyɛ tin la yɛn zaŋ shɛli n zaŋ sɔŋya n paɣaya pam naawuni deei suhugu Tongo ka Victor Shekara Rengere Zibonte antobelao Zibonte antobelao Zibonte antobelao Zibonte antobelao No, women no cry, baby. No, women no cry,
tunaire dik singawan